Nowuat von Victor. En dee Tieden, wua wie Schwierichkjeiten erfuaren, wia Doris daut auljemein leichta aus mie. See stemd leichta met Gott äwareen aus ekj, wäajen mie noch opp väle Städen Heelunk fält. En miene oajchste Momente docht ekj foaken: Gott, ekj woa die niemols mea waut vespräakjen. Du weetst, waut fa een Vespräakjen ekj meend. Ekj docht, daut daut Vespräakjen, waut ekj jemoakt haud, niemols wada Jelt to lieen, waut Interest druach, bloos to mienen Schoden wia. Ekj haud mie selfst bejrenst, oba en mienen Äwadruss schwieed ekj, daut ekj mie kjeenmol wada bejrenzen wudd. Jieda eena kaun siene Jeschaften soo doonen, aus am daut jankat, bloos ekj kaun nich, wäajen ekj mie selfst met dit Vespräakjen jebungen haud. Un doch wia mie daut gaunz kloa, daut ekj dit Vespräakjen hoolen must, wäajen ekj dit en daut Buak Liera laus. Sie nich too fekjs met räden un saj nich too leicht waut ver Gott. Gott es em Himmel un du best opp de Ieed, doawäajen motst du oppaussen, waut du sajchst. Wan du Gott een Vespräakjen moakst, dan vesiem daut nich, daut to hoolen. Gott kaun sikj nich to Schosseljet freien. Wan du waut vesprakjst, dan hool dien Vespräakjen. Liera 5, Varsch 1 un 3. De eensja, waut mie von dit Vespräakjen leesen kunn, wia Gott selfst. Un ekj vesocht daut uk un fruach: Har, kaust du mie nich loosloten? Em Joa 2012, aun eene sea schwoare Tiet, haud ekj en miene Jedanken wada eene Unjahoolunk met Gott un hee fruach mie: Victor, waut wurscht doonen, wan ekj jo säd un die nu von dien Vespräakjen loosleet? Wan ekj die de Frieheit jeef, woo wurscht du wälen? Du kaust Jelt lieen doano, aus du jleefst, daut needich wia, un ekj wudd die noch wieda säajnen. Daut es een Wajch. Oba de tweeda Wajch es disa. Denkj fa eene Minut trigj äwa waut wie aul toop derchjegonen sent. De huage un läaje Tieden un aul de materielle Wunda, waut du erfoaren hast. Ekj docht trigj aun aul de Wunda, waut ekj derch Gott erfoaren haud, von dän Keyboard repairen un wieda. Wan du dit gaunze Buak jeläst hast, weetst du von de Jeschichten om. Een leewendet Veheltnis met eenem Voda enthelt uk eenjemol eene deepe Unjahoolunk, gaunz von ut däm Hoat. Soogoa en de baste Famieljes komen Tieden, wua de Kjinja nich tofräd sent. Un soogoa, wan wie soone Unjahoolungen hauden, jeef Gott ons doch een Hus. Un hee jeef ons de Fabrikj. Nä, daut foll nich vom Himmel, wie musten doafäa schaufen, oba Gott muak daut mäajlich fa ons, onen daut wie Jelt lieen, waut jäajensaten ooda soo waut aus daut doonen brukten. Daut es soo goot, Säajnungen en dise Frieheit to erfoaren. Gott fruach mie dan wieda: West du wieda opp disen Wajch gonen? Du kaust die wieda opp mie veloten un opp daut, waut ekj die jäwen woa. Un du brukst uk nich. Woo wurscht du wälen? Waut kunn ekj sajen? Har, doaf ekj bittescheen soo wieda moaken? Bittescheen, ekj well nuscht sest waut. Onen jelieedet Jelt oabeiden to kjennen es fa ons nich mea eene Bejrenzunk. En dee Städ es daut ons Väarajcht. Wie wellen kjeenmol trigj gonen. Daut es eene Ea, daut Gott fa ons disen Wajch jewält haft. Ekj jleew, daut Gott dise Boamhoatichkjeit fa jieda een von siene Kjinja reed haft. Du woascht kjeenen Schoden erlieden, wan du opp däm Harn sienen Wajch jeist. Gott haft Jedanken von Heelunk un Fräd. Hee well ons nich oam hoolen. Hee well ons säajnen un hee well daut rikjlich doonen. Dit sent siene Ziele. Hee well ons daut jäwen, wua onse Hoaten no velangen. Sien Hoat es, daut wie en sienen Fräd nenkomen.